wow. Bodiah ha. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Thấy đến thằng này thằng mặt cái nào ai à theo thấy nó nắng lắm Nikase thấy cái sebenaikhw này đi chơi rồi. Pemilihan memberi pada hidup kemenai kini jaga kesabaran. Tamam hidnang kaya rang kini jaga kemenai gunanan sandung dubarik pada memotong sayur. Ada mai gaine teh mau green na. Oh my god. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. No, I don't wanna waste what's left. Lamanya pasti ya. Sige. Daraga picnic spot. Oka betul thawainya kaya ada zenge. Ada ni logo mending kami ni nara. Okay. Oka tak siang dah thawainya kaya jaga lain lugwinanai naison mabedi. Hey, oka baik. Ukana bersalah ri. Macam susah mana semengenang. Wah, mana senang dapat kanan adiring. Hai, oke nih son. Kan wakin ka ada hinda. Mau berjalan no. Cak kemana cak nang. Nih sunja kayak man mujang man, salah oke man di nih hana nanggu.
Jि मोजां नुखागौमोन सानदुं दुंनाय मोनबा oh my god इमान मोजांखा भिउआ बा मालाय फट' थिखांग्राफोरा इनो केमेरामेन आरो माबाया सान्दुं दुंनायबा इमान मोजां जाखागौमोन न' अखा हायाबा जा मोजां जाखागौमोन आरो भिउआ ओमफ्राय अखा हाबाय मैदेर नेनाय नामा इयो मानसिनि नायाव मैदेर नायनो मानसिनिबो थानानै यही है हमारा daragaon की नजरा कुछ इस तरह देखने को मिलेगा यहाँ से पानी बह रहा है ना इतना सफेद पानी कि तुम भी नहा सकेगा ये देखो वेलकम टू क्या है ये है दूसरा कैमरामैन हमारे गांव का ये पानी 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 आज ब्लू है पानी पानी ये है नेचर का पानी ये पानी भी पी सकेगा ज़्यादा पीना मत वरना नशे में चढ़ जाएगा ये सारा जंगल है ना वो आगे की तरफ जाना पड़ेगा वो आगे में क्या है वो आगे में देखना पड़ेगा आगे और की तरफ जा रहा हूँ ना इसलिए ये जंगल जंगल होली मोली यो सोम ये नङा है सिगां दंबावो बरदारा we are in the LOC of Indo-Bhutan India and Bhutan we are in the LOC line of control this is the place called daragaon the place for picnic spot of our Assam here you can see many jujubes you can eat jujubes tasty jujubes and here you find a new sluice gate made for safety of water people come here for having their bath for refreshment they come with their couples for enjoyment here you can see a woman fishing catching a big fish snails I have this is the sluice gate where water is being stopped and distributed to another place you can find here you can see a water very clean water you can have a bath here I hope there's a big fish there are Bodo humans catching fishes
This is the beauty of Daragaon, the borderland. If you like to visit here, you come through the Mosulpur. We are from Boro to Nikase, from the Nikase to Daragaon. And here you find a beautiful Daragaon. Nih jing niki meramina ini video बनाइगासिनो जोङो जोंनि केमेरामेना नै बापा मा भिडिअ बनाइगासिनो नायलाय दारागावआव बापा हाय ओइ खेबसे हाय खालामना होब्रोब्रा हेलो हेलो मारै नांखो बेयाव फैनानै बोथोरा मोजां नङा अखा थाइफ्रिगासिनो गुसु गुसु मा खालामनो दा साथाबो लागाखै ओरैनो मोजां प्लेसआ मानसिबो इथि ना हमगासिनो ना साम' हमगासिनो बे हिटनु खानो नै जोंनि बर' हिन्जावफोरा ना हमबाय दोङो नै जोंनालाय मार सानजाफोरा सानजारि बायदि रायलायखागोन उपाय गैया बर' नालाय जायखिजाया बर' मानसिथ' बर' आरो नै सुइस गेटआ नायनोबा दारागावनि सुइस गेट ना दंना गैयाबा नासो हमनो फैदोंमोन जोङो नाखौनो मोनदिया दखं हाय नै जों फैफिनबाय दारागावनिफ्राय we are back to home. This is the place where we came, the beautiful place. And behind you can see our friend coming fast. He was left alone. He had gone for washing leg. By the time we came by walking, he was left alone. And you can see our beautiful the place. The scenery of our picnic spot. The hills. The plant cutting of hills of Daragaon, you can see what a beautiful. Wow, you can find many birds, you can see they're flying. Wow, what a bird. And up there you can see a girl walking by. This is bad. The place of Daragaon you can find here. Mane sarda mane sarda Hi. ঠিক আছে না Asun deh aro. দে দে Morana deh jindai asung. বরফন বতর Oh. আমি ইচ্ছা ঘৰলৈ যাই আছো গৈ আছো ইখনে হৈছে আমাৰ দাৰাগাঁও ৰাস্তা এইখনে হ'ল জংগল ভূটান পাহাৰৰ বৰ্ডাৰৰ ওচৰত এইখনে হ'ল ভূটান পাহাৰ আৰু এইখনে হ'ল ভাৰত আমাৰ ইণ্ডিয়া দাৰাগাঁও ইকো টুৰিজম ছ'চাইটি বুলি লিখা আছে ইয়াতে বুজি পাব আপোনালোকে এইখনে হ'ল গেষ্ট হাউচ দাৰাগাঁও গেষ্ট হাউচ আজি বতৰটো অলপ বেয়া আছিল এইখনে চব জংগলীয়া জংগল এইখনে হ'ল জংগল আৰু SSP কেম্প এইখনে হৈছে ৰাস্তা
CC ব্লগ ইদি গৈ থাকলে পাবি আমার পিকনিক স্পট দারাগাঁও বুলি কয় আপোনালোকে আইলি আইবা পাৰি আমাৰ এই মছলপুৰ বৰবৰে হয় ইফালে কি বুলি কয় নিকাছি হয় ডাইৰেক্ট নাৰাগাঁও পাই যাবি দাৰাগাঁও নহয় দেই দাৰাগাঁও এয়া আমাৰ একজন বস কেমেৰামেন এয়া SSB কেম্পটো ভালকৈ চাই লওক আহিলে দেখা পাব এখানে CC ব্লক রাস্তা গাম্বারি গছ কি বঢ়িয়া গাম্বারি গছ তাতে মোক যদি দেখা নাই পিছত দেখা পাব লাহেকে দেখাই দিয়ে আমাৰ উপায় নাই এতিয়াতো দেখালি অলপ লাজ লাগে পিছত দেখাই দিম দে ইখনে আছে আৰু বেলেগ এইটো সাইড পাহাৰ যাওয়াৰ ৰাস্তা আহিলে ইয়াতে ভালকৈ আহিবি দেই কাপোৰ চাপোৰ লৈ নাহিবি পাৰ্কত নহ'লে SSB কেইটাই তোক ঘৰে থৈ দিব আমি এতিয়া খোজকাঢ়ি আছোঁ যাই আছোঁ বুলি ঘৰত মানে গৈ পোৱা নাই যামেই আৰু বেছি দূৰ নহয় আলহী ঘৰত আহিছিলোঁ তাতে খোজকাঢ়ি আহিলোঁ চাবৰ কাৰণে এতিয়াতো মোটামুটি যাবা আধা ঘণ্টামান লাগব আৰু বুলি এইখন হৈছে আমাৰ SSB কেম্প দাৰাগাঁও SSB কেম্প ইন দ্য ভূটান SSB এয়া এইখনেই হ'ল একতলা ঘৰ আমাৰ অসমতে বনোৱা যায় এনেকুৱা ঘৰতে একতলা ঘৰ বুলি কোৱা যায় কিছুমান ষ্টাইলত আছে মই গম নাপাওঁ কিন্তু মই আহিলোঁ এতিয়া মোক দেখা পাইছে না ভালকৈ চাই লওঁ মই কিন্তু হিৰো নহয় দেই এতিয়া ঘৰ গৈ পালি কণ্ট্ৰল কৰোঁ আৰু বাট আই এম ৱেট ফৰ দি এণ্ডিং এইয়া नै जों दारागाव थांनाया माथो अखासो ज्राम होबायलै नै सिजाबाय जोंखौ लांनो फैलायलायदो ससे आलासियानो ओइ नै जोंनि सिगांनिया ससे लांनो फैलायलायदो आये जों अन्थाइबो सिबाय आंनिया नै जोंना बसाबो साथामग्राया गैला जोब्बाय उपाय नहीं ये मौसम है बारिश के पानी मा बुंबावनो दारागाव नायनो फैदोंमोन बराखै एन्जयमेन्ट खालामनानै माथो अखासो हाबायसो आला मोजांबो नुगियादो ओइ नै गोरैसिगौमोन जोंनिया दे जोंनिया मबाइला सिबाय दायो नुसिगोन दा दसे उनाव आरो बानायसिगोन कनक्लुडिं दा दानि थाखाय